Ni takuk te bukuk sung narok nungoi makhana amo borok kobang mana rok song khana political ni kono bezal long khaine phia ba amo kono political ni bezailla phia tini ara Bishalgharni ni Laishing MURA kami kami bo himana bazar no abo phia ba ara ongkha tamong khai song khana narok abo ongkha Tripura sabai wancha chini Tripura chano da kolok kolok lagoi nai alka Dophani borok Choporopkha hine koktoma saimaka phia ba je video khaimane bo mangpli no bo kosto mosto khaikya phiaba bo video khaimani yagulo bono ta khaidi video hine dabai tana nayo hine koktoma saimangka phiaba norok naitongdi tamongkha amongkha phiaba wansa bai Tripura sa wansa rok da lagoine Tripura sa rok tanna bagai phayo hine koktoma saimangka naitne din norok bosakango no update manna bagai nara Bwini 24 no subscribe khaide jotani sakang aba hai hot news naina bagai